Nyob zoo yog, thov noog koj ib ntsis tias koj muaj tsawg xyoo na? 13 xyoo. Yog li, koj yog xeem Hmoob tsi yom? Xeem Hmoob Xyooj os. Koj puas tau muaj tus hlub hab yog tab tom nrhiav tus hlub no yom? Tsis tau muaj hab los? Yog li ces neb nyob ntawm no ces thov noog saib yog neb cov tub hluas tub ntxhais ntawm no es neb muaj xeem Hmoob Xyooj hab xwb los yog neb muaj xeem dab tsi hab no? Los, tus pem tab yog neb sib tham mas yog koj tias tsis yog tus hlub tsis yog hluas nraug los yog npa npe xwb no yom? Zoo kawg. Yog li ces hnub no peb tuaj yog peb tuaj ces yog tuaj ua kev lom zem tas yog peb cov tub hluas Hmoob xwb. Ces xav xav cas thov noog koj saib koj tus nick Facebook no hu li cas ne? Zus Xoo no. Koj tus xov tooj ne? Zoo kawg. Yog koj ces zoo siab ntau na, hnub no tau tuaj sib ntsib koj. Yog tias lwm zaug tau sib ntsib no ces peb mam sib tham dua hab. Thov foom lub koob hmoov rau koj xyoo no ntsib tau tus hlub hlub koj na. Zoo siab na, zoo siab muaj dag zog na.